Shwmai a croeso nôl i Sialent Bwyd Sur. Rhan 2. Heddiw da ni'n bita toxic waste. Mae'n iawn. Dyna'n hyn eto. Diolch na. Oce, rwan mae o. Mae'n tasio o halen. No. O'n i'n meddwl loads mi sawl na hwn, dwi'n sawl. Ydy mae o. Arwyn? Os beth o allan. Na. Yn i gorffen o. Mam? Diolch yn neis. Diolch yn neis. Diolch yn neis. Mae'n neis rhan. Fasil o vinegar. Mae ddim yn sur. Dwi'n cael hyn o hyd. Dwi wedi siarad o gymaint. Dwi'n sydd i ti? Na. Dwi'n gallu teisio powder yn mynd â nhw. Pa flavour dyn nhw? Mae'n mynd yn mwy sur rwan. Mae fel cherries. Dwi'n mynd i creu o. Mae'n brifo. Okay, mae'n okay, mam.